Madam, misie, bonswar e bienveni dan sa zournal an kreol la. Nou get bann tit. 30 an de sela, Mouvman pou Progre Roche Bois inn trouv lizour. Se enn organizasion non gouvernmantal ki ena pou obzektif amelior lavi bann abitan. Pandan so laniverser, Premie Minis inn komant lor rol National Social Inclusion Foundation ki finans bann proze an faver bann ki dan lebezwin. Bann lorea QV 2022 ti konvie dan biro prezidans azordi pou enn resepsion. Egalman prezan pou lokazion, Premie Minis inn koz lor konviksion ki bann zenn ena volonte ed lanasion morisienn. 107 fim inn aprouve sou Film Rebate Scheme ki ti o sant PNQ azordi dan Parlman. Depi Zanvie 2016 ziska zordi, enn politik transparans inn adopte par gouvernman pou seleksion bann proze. Ek lor plan internasional, Premie Minis indien Shri Narendra Modi pou linvite doner dan Lafrans pou enn defile le 14 Zwiye. Mersi ou pe swiv nou depi kot ou. 30 an de sela, Mouvman pou Progre Roche Bois inn trouv lizour. Se enn organizasion non gouvernmantal ki ena pou obzektif amelior lavi bann abitan. MPRB intervenir dan tou aspe kouma ledikasion, lwazir, lafami, antre ot. Pou fet sa evennman la dan Jin Fey yer, ti ena enn evennman kot Premie Minis ti invite doner. Li finn felisit MPRB pou so aksion ek ki anlign avek priorite gouvernman. Premie Minis inn osi komant lor rol ki National Social Inclusion Foundation zwe dan zestion bann fon a bann ONG, kot li dispoz enn bidze 500 milion roupi lor 5 an pou finans bann proze an faver bann ki dan lebezwin. Sa extre lim Mouvman pou le Progre de Roche Bois, li rezim mision ki li finn fixe limem. Enn mision ki finn ne de lavolonte pou trouv Roche Bois ek so bann abitan responsabiliz zotmem, grandi, epanwi. An 30 an seminman, partenarya avek bann Rochebwazien finn donn bann frwi. Letan mo rant MPRB, mo pa ti konn lir, mo pa ti konn nanye, apart ABCD. Me bann profeser la inn travay ar mwa, zot pa'nn les mwa tonbe, zot inn rod sponsor pou mwa, Kolez Teknik Sin Gabriel, laba kot mo'nn aprann. Mo vreman fier zordi, mo pe travay tourne, asiste avek maintenans. Mo dir mersi tou bann manm MPRB ki zot inn fer pou mo fami, bann parkour ki mo'nn pase avek zot. E nou gagn boukou kiksoz laba. Inn ed mwa boukou dan mo fami pou mo bann zanfan arive zordi. Ledikasion finn enn pwin santral bann aksion ki finn amene pandan tou sa bann lane la. Li finn permet a bann lespri briye ek a bann talan eklor. Nou finn travay avek bann lekol maternel, bann primer ek bann segonder. Odela de bann role models, mo bizin dir ki nou finn ena osi enn devlopman de bann zanfan par rapor a lekol, de sort ki zordi, konpare a lepok 20 an ou 30 an de sela, ena boukou plis zanfan ki terminn zot etid segonder dan Roche Bois, e mo, kan mo dir terminn etid segonder, mo pe koz HSC. Enn bilan ki Premie Minis finn salie, Pravind Kumar Jugnauth dir ki ena enn sinerzi ant gouvernman ek MPRB. Mo felisit le Mouvman pou le Progre de Roche Bois ki get dan mem direksion, ki pe fer enn travay, anou dir, mo apel sa enn travay de sinerzi, kot gouvernman ena enn vizion pou ki nou ankouraz tou nou bann zanfan pou ledikasion. E ledikasion, li pa zis ledikasion akademik. Deza, nou montre ki dan Roche Bois, ena konpetans, ena kapasite, ena potansiel. Kone ena, olie sertin dimoun pe rod fer dimoun fer azitasion, me zot, zot pe fer bann zafer konstriktif, zot pe fer bann zafer ki pou amenn le progre, bann zafer pozitif, bann zafer ki pou amenn devlopman dan lakominote, dan larezion. Premie Minis rapel tou bann mezir ki finn pran pou alez difikilte bann fami ek pou mie akonpagn zot. Lavennman National Social Inclusion Foundation finn permet a bann ONG donn enn meyer oryantasion a zot manda. Zordi, nou ena enn lorganizasion, NSIF, avek bann dimoun ki pena koneksion avek lapolitik. Avek ki mwa, kom Premie Minis e mo gouvernman, inn donn zot zot lindepandans, e zot inn vinn delavan avek bann kriter bien defini, avek bann priorite, parski nou kone ki bann problem ki ena dan nou sosiete, kone ki bann sitiasion prioriter ki bizin adrese, e nou'nn fer de sort osi ki, kan nou kolekte tou sa bann larzan la, e li pa zis larzan di sekter prive, gouvernman osi, se larzan ki gouvernman kontribie, nou fer de sort ki li al kot bizin ale. Sa larzan la, li bizin al pou bann dimoun vreman, bann seki dan lamizer, dan povrete, bann dimoun vilnerab, bann zanfan ki vreman bien bizin enn led, bann problem kot kapav konstrir bann ti lozman pou soulaz enn fami. Se enn skilptir, donk se enn sinbol de rezistans, de tou volonte ki bann zanfan la ena. Lintervansion MPRB li repoz dezorme an grann parti lor zepol bann zenn ki volonterman finn zwenn zot a lasosiasion. Zot pou kapav apiy zot lor lexperyans bann ene pou definir laswit zot mision. Bann lorea kive 2022 ti konvie dan biro prezidans azordi pou enn resepsion. Egalman prezan pou lokazion, Premie Minis inn koz lor so konviksion ki bann zenn ena volonte ed lanasion morisienn. Selon Pravind Kumar Jugnauth, ena plizier bann sekter prometer dan Moris pou fer karyer. Li finn fer apel a bann lorea servir pei apre zot letid. Film Rebate Scheme ti o sant PNQ azordi dan parlman. Minis Bholah inn reponn o non minis Finans ki aktielman aletranze. 107 fim inn aprouve sou sa plan ed la depi zanvie 2016 ziska zordi. Enn politik transparans inn adopte par gouvernman pou seleksion bann proze. Film Rebate Scheme viz kre bann oportinite anplwa ek ogmant vizibilite destinasion Moris atraver EDB. Nou ekout enn extre repons minis Soomil Dutt Bholah. According to the macroeconomic model, for every 1 rupee disbursed as rebate, the Mauritian economy has yielded an average of 3 rupees 57 cents in terms of value addition to GDP over the last 7 years. Expenditure from film and television production has also positively impacted on other sectors. Two-thirds of total production costs are spent in other business sectors, including real estate, hospitality and catering, transport and logistics, finance and legal services, thus contributing in value addition in various sectors of the economy. The film rebate scheme, since the beginning, that is 2013, has attracted foreign and local producers for the production of 141 film projects with a qualifying production expenditure of 4.85 billion rupees spent in Mauritius. During the period, the scheme has created some 2,000 direct jobs. At the onset, I would like to stress that rebate is only payable once a film has been approved by the Film Rebate Committee and completed in Mauritius. As such, I wish to reiterate that no rebate is paid to a producer if the film has not been completed in Mauritius. Mr. Speaker, sir, for the period 1st January 2016 to date, the number of films approved and completed is 107, and total amount of rebate disbursed is 1.08 billion rupees. Kouma nou ti pe dir ou taler la, bann lorea QV 2022 ti konvie dan biro prezidans azordi pou enn resepsion. Egalman prezan pou lokazion, Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth inn koz lor so konviksion ki bann zenn ena volonte ed lanasion morisienn. Resepsion à la State House ce 13 juillet en l'honneur des bann lorea du HSC 2022 ek du HSC Professional Scholarship Scheme 2021. Plizier personalite ti sir plas pou felisit zot, notaman Prezidan Larepiblik Prithvirajsing Roopun, Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth, ek Vis Premie Minis ek Minis Ledikasion Lila Devi Dookun-Luchoomun. Zot paran ek zot rekter respektif ti egalman invite pou laseremoni. Le chef du gouvernement finn ankouraz bann lorea pou servi lepei apre zot letid. We want you to help make our country thrive on knowledge, innovation, and entrepreneurship. The transformative change happening in our country will require forays into several unexplored sectors, and I am reiterating what I've always believed in. Our young people have the will to help the nation flourish and grow, and we will do so with patriotic fervour. Le Prezidan Roopun finn li apel bann lorea pou sezi bann loportinite ki pou ofer a zot. Dare to venture outside your comfort zone and embark on new endeavors that align with your passion and interest. Make good use of all opportunities that come your way. I encourage each one of you to be the driving force behind the journey towards progress and prosperity of our motherland. Oparavan, Lila Devi Dookun-Luchoomun finn soulign bann defi pou bann zenn profesionel e kouma bann lorea bizin adapte zot. My fundamental advice to you is to remain open to change. Do not fear to embrace new experiences and to remain agile and flexible in your approach. Enn moman de glwar ek de grand fierte apre plizier lane de sakrifis, de travay asidu ek de disiplinn, selon bann lorea. Je suis l'un des premiers récipients de la Sir Anerood Jugnauth Scholarship. Et pour moi, c'est un grand honneur, bien sûr. J'espère vraiment pouvoir être à la hauteur de la personne à qui cette bourse a été dédiée. Et je compte aller faire mes études au Canada en finance. Et ensuite, à l'avenir, j'espère pouvoir retourner pour servir le pays, peut-être, bien sûr, dans l'industrie financière. C'est vrai que le pays a besoin de nous, surtout que nous, on compte entreprendre des études en finance et que Maurice veut se positionner comme un centre financier en Afrique. Bien sûr que je compte revenir, mais probablement pas tout de suite après les études pour acquérir de l'expérience à l'extérieur et amener ce savoir-faire à Maurice pour que je puisse développer le pays. Maurice est en plein développement et nous avons vraiment besoin des jeunes, des jeunes talents. Et oui, moi-même, je fais en sorte de servir mon pays après. Mais je pense que c'est très important de venir servir notre pays parce que c'est grâce à l'État qu'on peut partir, en quelque sorte. Pour moi, c'est en tant que corporate lawyer ou notaire presque. Ki mesaz ou ena pou tou sa bann zenn ki pe get ou se swar? An fet, mwa, ena pou dir zot koumsa, pran kouraz, pa bes lebra, mem si dimoun dir zot koumsa, zot pa pou kapav, zot pa arive, me zot bizin persevere, si zot anvi fer enn zafer, zot pou arive. Plizier lorea finn exprim zot swe pou met evantielman zot konesans ek zot expertiz o progre ek a la prosperite de la Repiblik de Moris, ek le Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth finn remersie zot an dizan ki le gouvernman li pou la pou soutenir zot. Dan La Réunion, dan litoral Sin-Benwa, finn dekouver enn navir ki finn eswe. Pa ti ena personn abor ni aproximite lanbarkasion. Bann lotorite regnonez pe doute ki sa bato la relie a trafik ladrog ant Moris ek La Réunion. Lapolis morisienn inn demar enn lanket an sa sans la. Nou ekout Inspekter Shivakuten. Enn lanket inn demare isi a Moris, e seki mo kapav dir pou ler ki lanket est en bonne voie. Nou ena deza enn lapis e li pe progrese. Nou atann ki nou fini boukle, sern tou bann diferan pis ki nou ena, e de tout fason, nou pou res an kontak avek nou bann konfrer a La Réunion. Mize Interkontinantal Lesklavaz dan Port Louis pou pre disi 2024-2025. An septam sa lane, la premie faz pou inogire. Sa mize la pou enn temwin listwar bann esklav ek retras zot pase. Sa group etidian la, depi lekol arsitektir dan Nantes, pe travay lor enn parti senografi sa mize la. Zot pe baz zot lor bann dokiman e zot pe fabrik bann plan ek osi bann kroki. La, zot pe explor ek zot pe esey vizializ bann evantiel lespas expozision pou kapav kre enn senario vizit pou bann manm piblik. Là, en fait, on est en train de faire une maquette à l'échelle réduite qui nous permet de pouvoir visualiser l'espace en petit et de placer la scénographie dans l'espace et de voir si ça fonctionne par rapport aux déambulations des visiteurs qui vont venir, par rapport au message qu'on transmet, comment on met en valeur les œuvres qui vont être exposées. Là, nous, on a décidé de travailler sur des matériaux qui étaient locaux, propres à l'île Maurice. Les étudiants ont travaillé salle par salle sur cet espace de rez-de-chaussée. On se déplace dans ces espaces colorés et ensuite on a étudié salle par salle avec l'ISM les différentes possibilités d'installation scénographique. Konstriksion Mize Interkontinantal Lesklavaz inn preske konplete, me kouma pou fer pou rakont zistwar ek veki de bann esklav, alor ki napena okenn obze ki dat depi sa lepok la? Ebien, bizin kre sa bann obze la de tout pies ki baze lor bann vre dokiman. Kan enn dimoun pou rant dan sa mize la, li pou trouv bann faksimile, pou ena bann artefak, pou ena osi bann ev artistik, plizier tematik, an fet, ki pou aborde. Par exanp, nou pou koz lor bann rit e pratik finerer, pou koz osi lor la zenealozi, lafason dont ils vivaient à l'époque. Nou pou ena plizier, donk, plizier lasal ki pou okipe o rez-de-chaussée. Enn bann video lor ce qu'on appelle la collection de Froberville. Donk, se bann vizaz bann esklav libere, bann peti film, enn bann prozeksion kot nou pou trouve kouma bann esklav ti abiye a lepok. Sa mize la ena depi tou resaman so nouvo sit web, ismmauritiuslimited.govemu.org. Sa platform la, li donn bann linformasion lor bann levennman dan sa mize la. Nou'nn fini lans nou sit web, me selman nou pe ankor finaliz li ofiramezir par rapor a nou lavansman mizeografik. Sa sit la pou permet bann viziter, bann Morisien, bann internot, an fet, gagn bann informasion lor mize, zot pou gagn bann informasion lor nou bann expozision, me osi lor nou bann piblikasion, par exanp, e osi sir tou bann evennman ki nou'nn fer depi le depar. Mize Interkontinantal Lesklavaz pou pre dan so integralite disi 2024-2025. Lor plan internasional, Premie Minis indien Shri Narendra Modi pou invite doner dan Lafrans pou enn defile le 14 zwiye. Plizier antretien bilateral inn prevwar ant de dirizan, enn vizit ki pe anons otman stratezik, sirtou lor enn partenaria ki pe dire depi plis ki 25 an. Nou get aster lanouvel letan. Aswar ek demin matin, letan pou mi kouver avek bann lapli okazionel. Dan lapremidi, pou ena niaz dan larezion lest, dan lesid ek lor plato santral. Soley pe leve demin ver 6h45 e kouse soley demin ver 17h45. Madam, misie, nou finn ariv alafin de sa zournal an kreol la. Mersi ou finn swiv li e a tre biento.